She ipu. Üno meinang-e kahtokpa hüyangpoi menok ja hatüo kahtalan-e she ipu. Ngaolei ine she ükong wangpu. Tüokhei iman-e shaji tokphei te yekhan yepu. Ünu omkhan ompu, ünu omkhan ompu. Hatüo kan nyoi. Missionary ne lipu kahta-a hatüo kih-e ünu omkhan ompu hatüo kan nyoi teman-e ngenang. Hüyange, wanming jing me kemante, lungtet üpong 11, me 14, hatüo iwante i lewante, hatüo me, iman wanming jing me, iman keme yongwante, iman shaji, ngao, iman-e shaji, jaja phei hatüo te yemongpu, yeshe kema, yeng hangne yetaopu, hatüo ma, temante. Hüyange, hatüo me woipalan, Mosa, hei Aaronlan, iman ngao ijaipe iman-e shaji, against ne menge, teman-e hüke yingoh hapte, teman Egypt me shangyahpoi, wangpu she ne ngoh ha shepu. Hüyangpoi hatüo wanmeng jing te peiyange teman-e hatüo me, hahlak-o yenang, yinglak-o yenang, ümei-o yenang, hüke kem sha kem hanghi, she ükong wange iman phei, tokte iwangpu. Tokte iwangpu me, Mosa hei Aaronlan phei tokte ipu ha, shite Kahwang phei tokte ne meng te ngoh. Shaji tokphei te yekhan ye, tokphei te yekhan yepu, hatüo kan nyoi yaphan ngenang. Hüyange, ngaophenpu, yani, ngaophenpu, hatüowa, hatüo taipu me, Israellante ngao, hatüo ngaophen iman tangte pei peipu hanghi shi ma, Joshua i woipu hipak mu, Israellan yemeipe iman-e, yu i Kahwang te khümlak jingne she tai, mapu hatüo kihpu, mapu ngaipu yani hükihpu, yaphan ngohyangki, taowa meyange lui taipa hatüo kan nyoi inang. Number ja me, iman Kahwang phei, üting yelak ngaipu-a, üting yelakpe ngaiyangki. Üno kahtoknyu kahtalante nyampu hatüo ngaiyangki. Nyi shepa me iman-e, mong te khümlak. Mong te khümlak hatüo yongpu hatüo iman hatüo. Mi Egyptlan me nge tüopu. Kia iman me mong te khümlak hatüo kihpu juteih hatüo peiyangki. Hüyange, ngao yejaihu. Kahwang ngao yejaihupu, hatüo kihpu yaphan ngaiyangki. Üno, iman-e, hükihpu, tokte ipu, mapu hatüo kih-e ngaiyangki. Hatüo jing, hatüo kao tüopu iman-e, iman Egypt me ngohwante, Egypt me iman ngohwante, numan-e nyih teli, 40 days, 40 night, yahlak she ipu. Hatüo kao tüopu-a, 40 years. Punishment yani. Iman jing punishment-a 40 years. Hatüo punishment tüopu, hatüo kan nyoi ngenang. Tüophei me na shi. Üno tüophei me na shi iman-e. Iman janpu kahtok te ngoi okpu, hatüo kan nyoi ngenang. Taowa üken ütam ja tüonang. Hüyangpoi sha teman, Konyak kahtalan phei hatüo, üjinga hatüo Israel pungao hei Konyak kahtalan nyi hatüo, üjinga phene leiwante, North East jing church history, tao history ane yeje. Hüyangpoi iwante shing okpu hatüo me teman phei ngewante, tia teman phei yoppupa, hall epe yoppupa teman phei üpa, iye yoppante ompu ngao. Hatüo me convert ne mengpu kahta hatüo jeang iyangki. Hatüo convert ne mengpu hatüo kahta-a, hatüowa Miles Bronson-e, Namsang jing me hatüo Baptist mengpu hatüo kahta Hopi. Hatüo kahta-a Konyak she jaosha nyanyang ngohnang. Sha-a Arunachal omyang ngohnang. Hüyangpoi hatüo kahta Naga yo me üwangne Jesu Khrista jeang iye Baptist mengyang yahpu üwangpa hatüo naoshe Hopi hatüo ngohyangki. Hüyangpoi yoi, yatu shao yemeipe i wang nyih pen ngohyange lipu jeang inang. Hatüo i Baptist mengpu-a 1847 me i Baptist mengpu, hüyange tao wangpeng mu i lipu hatüo inang. Wangpeng pen linyang phei me, oh sorry, wangpeng tat linyang phei me, üno Konyak kahta mu, Aklong Konyak hei Ambi Konyak, hatüo i Namsang jing mu hatüo kahta i mongleppu, hüyange Baptist mengpu jeang inang. Hatüowa 1855 me Konyak kahta phei wangne haonangpu. Naga yo me Konyak kahtalan phei üwangne she hatüo Baptist pu Christianity yahpu-a Naga Konyak sheminpu kahtalan phei yahnangpu. Mi phei yahpa hatüo yahpu teman-e tao ngenang. Hüyange, hatüo nyi-o imjing te, convert ne menglak jingne she leiwante, chinglan-e tinpu me, imi hatüo, meyange convert ne meng yo-okpu hatüo jeng ngenang. Hatüo i-o. Lümshipa me, tening teman, Konyak Bangjüm stafflan Merangkong te taiyangki. Merangkong me üwangpa Baptist ne mengpu, Naga yo me, tikpa yo me üwangne Baptist ne mengpupa. Hatüo kahta, Longjang Lüpjük. Hatüo-a i Baptist ne mengpu-a, Sibsagar me i, 1851 me i Baptist ne mengpu jeng ngenang. Hüyange i Baptist ne mengyange i imjing te leiye yewante, nok ne menglak jingne she, i hatüo sheko phei nok ne menglak jingne she leiye ngohwante, Konyak wi, Konyak chingtu wi peiyange hatüo Longjang Lüpjük-a toiwün. Üwangpa Naga Baptist ne mengpupa kahta toiwün. Hüyangpoi hatüo Longjang Lüpjük-a Konyak hükuku toilak she pa yeji. Hüyangpoi hümi teman-a wi tai ngohtüoh jingne she hatüo kih-e toiwünpu. Hüyange toiwünpu me üwangpa hatüo ümyangki. Peli shewa me, Doctor Clark peipu hatüo ka nyoi ngenang. 1872 me hatüo peipu teman-e tao ngenang. Tüophei me na shi, tenyih teman church foundation day she yahpu, Apu Longna, i Baptist mengpu-a, 1932, hatüo me mengpu teman-e tao ngenang. Ao kahtok me, 1872 minus 1932. Tao i te compare, Ao kahtok te Christianity peiyang phei me 60 years ngohyang phei me Apu Longna Baptist ne mengpu hatüo ka nyoi ngenang. Üno, Miles Bronson-e, üwangpa Baptist ne mengpu kahta hei Apu Longna i hatüo i compare ne meng kema 85 years gap. Imipa me, 85 years gap. Apu Longna Baptist pu hei hatüo Miles Bronson-e, Konyak kahta Baptist pu hatüo ipa leiwante hatüo me 85 years gap ngenang. Longjang Lüpjük, hatüo hei Apu Longna ipa gap jam 81 years gap ja, imipa ya nyi. Hatüo gap ngenang. Hatüowa taowa hangne, numante phinne hatüo hangne ngaopu shi kema. Kahwange, üwangne, Kahwange yampu-a Konyak sha te yampeang üwangne. Konyak min ngohpu yampeang Naga yo me, Naga. Teman pei hüyang pei Konyak kahta min yampeang. Ütüo namshang ya Konyak kahta. Hatüo yampeang. Üno, taowa hatüo ihupu-a, tao teman pei UP jing shem ne ngohpu Merangkong jing, Merangkong Kangjing, üno Tamlo ne olopu. Hatüo Merangkong mepu kahta oi-o teman yeshingpu hipak ja me wi toipeang hüyangpoi yetoi shipa, ülao jatlan phei-a teman-a neighbor kahtok teman phei UP ne mengpu jingne she teman-a, teman Christian ne meng te, shapa yonge lungmei ne meng te ngoh shepu, yonge teman-a mei te ngoh shepu. Christianity ape ya tüo jaiye teman-a meipu khei. Hatüo competition lili leiwante, lei kema, teman Konyak kahta na. Hangne shi kema, hatüo area pa, shapu Merangkong area-o teman phei-a, hatüo Konyak phei opu area ne meng te ta, iman Baptist ngema, tikpalan ne ji peipe Konyak tepa shong pa, peite teman-a shaji, yonge tao hipak me shaji, wangpeng 100 ngoi te ya. Wangpeng 125 ngoi te shaji lungmei ne meng ya, shapa teman-o leadership üyong peite ya, ngoh ha shepu. Yonge te ilak. Israellan hanghipa yaphan, yaphan ine yok. Hanghipa yaphan haoke pe teman-e shinge yok. Hüyangpoi yoi Israellan-e 40 days, 40 night jingne she shonjipa wangpeng 40 years, wangpeng 40, hatüo wangpeng ne yah teyangki. Konyak kahtalan pei üwangne she Christianity encounter ne mengpa Konyak kahtalan pei meng shipu. Hüyangpoi teman Konyak-a tokphei te yelak ne ngaipu. Üküm ne she Christianity tüolak ne ngaipu-a hanghipa yaphan no. Hatüo teman study ne menglak ya nyi. Ai, ümei-o menglak, ümeng-o menglak. Teman-a. Üno, üwangne she Jesu Khrista pungao Haopu-a Konyak kahta phei haopu yang. Tikpa phei man haopu yang. Hüyangpoi yoi, hatüo kahtao koban yemeipu ilak ya. Teman Konyak kahta jingne she koban yemeipu ilak ya. Hüke mo yaphan meng tao. Teman-a jatnyu she. Konyak-a jatnyu she. Hüyangpoi temante lam-a tinkhan tin, tinkhan tin pa hanghipa yaphan shi she. Tüoka nyoi telak ngohnang. Üno jami te ye. Sha tüo ipu. Merang mong kahta. I-o meimi jam. Teman witaipalan phei Jesu shi ma. Ao shingpu teman-a. Hüshin Jesu ne ha shepu. Wangngai ngoi te teman-a. Yonge teman-a pumei ne meng te ngoh ha shepu. Hüyangpoi yoi. Teman-a üno hatüopa yaphan me pei. Wangpeng yonge, üwangle temante joipu yang, shemalam phei joipu a. Shemalam phei peiyang temante jonpu a, temante tangte peipu yang. Hüyangpoi yoi. Teman-a üküm ne sha shu, üküm ne sha shupu. Hanghipa yaphan shi she, teman-e jaja ma. Israellan 40 nyih teli jingne she tai shipu te, wangpeng teli yahpu hatüo yaphan. Comparison üjinga menge tai leiwante. Kahwang phei teman-o, meyange, hangke ngohpu shi teman-a, she hatüo ka nyoi telak ngohnang. Hüyangpoi yoi. Kahwang te minyong phalak a. Mi nang jang phattei ngohyahpu ne jiyahpu yoi. Kahwange temante kenpu a ye, üküm yenang. Kahwange temante, teman yampu üküm yenang. Hatüo ngenang. Tüo jingne tenyihpupu teman theme, hatüo theme-a. Kahwange yashan yali kenpu taitüopu hatüo wangpeng-a. Teman jake jake ngohyahpu ye, teman jake le ütang yeshupu ne ngohpu ne jiyahpu ye. Kahwang temante kenpu yelak. Kahwang temante yampu yelak. Kahwang-a temante nyih phe she temante yampu. Hüyange moiman tampu hatüo ka nyu ngenang. Nyulu me, palu me. Menyih me wangpeng 50 years Golden Jubilee man ngoipu jinglan ngohnang. Üno shaji platinum te ütam ja kem wangnang. Meyangpu lungmei yeje teman-a. Ine ma, lei yepu hiap ikema, wangpeng khoja phei nyepu nu teman-e ngoh ha shepu. Hüyangpoi teman hanghipa koban meng üshing meng yahpoi. Kahwang kenpu yelakpe sha teman hatüo kia jongkhan jong tapu ngenang teman-a. Kahwang te teman-e minyong phalak ngohnang. Sha ya. Teman-a mük-ep woi kahtoknyu education taopu hei shemelam me jamshe üpa yeman-e. Üje yeman-e shange lingpu hatüo yaphan me. Baptist Christian, Baptist Christian, hatüo me yaphan yange linge taipu. Mük-eppu me, shemelam phei mane taiyang. Sha ya teman-a 0 degree mepu-a, 100 degree te sha teman-e phatnangpu. Foundation yenang, teman me yongjing meimeiye mannang. Hüyangpoi teman-e shapa 100 te phat jamlak jingne she, phatlak jingne she teman shemelam phei petnang. Hükihpu ne shutu te, hatüo kia teman-e hüke pete ngainang. Hüwante yonge pom shumo talakpu yaphan ngohnang. Ütang yeshupu tüopa meipu ya, tüopa meipu ya, tüopa meipu ya she, pelüp talakpu ngenang teman-e. Üpa yeman, üje yeman-e. Haotüopu lam penyang kemlak yaphan-o mapu ngenang. Hüyangpoi yoi. Konyak teman mük-eppu. Temante shemelam phei hao tampu-a. Denomination ülao ma ngohnang pei. Ülaolan yonge sha sha temante yokapu ma ngohnang pei. Hüyangpoi teman hokpu, teman wipu, teman shenyao yang leipu, teman mük yenang ngohpu hatüo li ep tampu-a Baptist Christian kaiye. Baptist denomination me. Ülao yeje. Üpupa yeman ahngpu hatüo yami teman-e yepelak. Taowa teman phei üküm ne she, hatüo me, üpu longri-a, üpu mankap te nyanpu lai ja, hatüo numante hao phanang hüyange hatüo i kenang. Teman phei hatüo me, üpu longri i lipe. Nyi i, shao te i nyanpu lai, nyi üpu mankap te nyanpu lai. I jing biography page number 51 me hatüo lai ngohnangpu. Tüoke ya numan-e. Yetüo okpu meng ma, taowa teman phei hatüo i kenang. Longri-e i nyanpu lai, English me hatüo ke nyan ngohnang. Reverend Longri Ao Just 2 days before his death, Longri, in his last letter to Mankup, expressed his belief about Konyak leadership in the days to come. Continue to pray even though we may not able to do all the things we wish to do right now. One day, all Nagas will look up to the Konyak. That is my prayer and belief. I apu Mankup te Reverend Longri, apu Reverend Longri, i lipa nyanpu lai. Temi, teman-e linglak she, sha sha teipu lili. Hatüo toishewa linge yokpu yang. Hüyangpoi yoi, taowe yoppu, hüyang teman yoppu hatüo nyih ja. Konyak kahtalante, Nagalan-e i shiphalak üno, Nagalan-e Konyak leadership te, Konyak leadership hatüo phang me woi tailak she ipu me iya hatüo kih-a nyanpu ngenang. Teman phei mei pha shipu te ütang üshu ngai ko peang, hüyangpoi yoi imi jing hatüo yong meiye phayang ngoh shipu. Tüokhei, taowa hipak ütam ütam me taipu hatüo Reverend Longri, iye, i üyin phenne phapu. Hüyange teman jingne she yoppu, i 17 years Konyak pangjim me, i ngohyange yepu ne jiapu ye. Konyak pangjim me hüke linglak ya she lingyange iye. 69, tewok phei me tu, hatüo pumeinok ep tüoyange, i leiye yepu. Hatüowa jang japu yeje. Hüyangpoi i yoppu i apu Reverend Longri, i lipu, iye Konyak kahtalante nyanpu hatüo lai üküm ne mengyange. Nyih japa Konyak kahtalan-e woipu te Naga kahtalan-e leilak she tao yoppu hatüo ngohnangki, shipu hatüo ngohnang. Hüyange hatüowa, ütingting mei hatüowa, jaja no shai je hüyangpoi, mission taiwante yeje kema, teman-e, kahtoknyu ne jiapu ye hatüo me, Konyak kahtalan mapu ümei ngaiyange, hatüo kih-e woipa ümei ne mengyange hatüo kih-e ngohlak jingne she. Kahwange temante kenpu hatüo taitüopu jinte ngoh ha-o she. Üngao hatüo ka nyime shonnang, Kahwange moiman shi. Iyangpu kih-e, moilan-e, temtang keiyu. Teman phei, hanghe taisheng ngao yong Executive Secretary ngao teki, moiman üyong teman tang me sok temyangki, minyong phanang, mong me yahnang, Kahwang yelakpe moiman shi. Iyangpu kih-e hymn 258, hymn lungta 258, lokyange, üküm ne teman phei, retired pastor, Paje Nyewang, iye yoppe toi shokalak. Yelakpe remind mengnang hümipu ngainepu council jeng, 9, teman moilan-e tapi kei, hüyange, 3:30 te ngoiye, teman council shutpu ngohlak. Tüokhei moilan hipak phei shupeilak, yang aohi fail ne menglak. Tüo jingne yoppe tan hao, üne jam report. Pei ngohnang tüokhei report jange tailak, tia yoiyoi ngoipu nyoi me hatüo iyange ngainepu council me, hüke ngaolak jingne hatüo part 2 fail ne ta meng keiyu shepu hatüo jai tamnang. Kahwang müktishiwa tame teman khongkümpu yongyange lokha, yongha. Yoppu hipak ya ema ngao pha ja. Konyak pangjam te peipu, Konyak pangnyu ha aochen peiya pei numan üshei te. Leinong Mayima Mission Center mepu Executive Secretary woipu, Bumeinok telim mepu, Kahwang yeyang salam, she ishi shepu hatüo ngao üwangne jai tamnang. Taitam pha ngohpu kih-e, Kahwang te yoppu hipak yakne. Üyin wangdang Kahwang, nang toman yikhao me yengohpu ne meng kema-a, toman hang iha pei. Abraham Kahwang, Isaac Kahwang, Jacob Kahwang, Israel Kahwang, Konyak te pao tikpu Kahwang. Nang toman Konyak woinyu woipalan phei, Konyak kahtalan te nang om ngohpu jingne, tenyih Platinum Jubilee ngeang tep, tiya nang te yopyange wangpu hatüo taitam, yonge moiman taowe, shimei yaomei, nang hayimlan üshei yoiyoi phei shupu meitam ya-e, lokolei nang ngao tam hane. Tiyapu yoppu khümpu taitam üwangpa yong mei sho te minyong phapu-e. Ngainam wange ünu, ngeang tap üyong shoyange, hatüo Platinum Jubilee, mansho mansho, nyih i nyih lem mong me, toman Kahwang, nange toman pao pha, tapa ngaopalan te, woinyu woipalan te, juteih yakkei, jumei wan ma, moiman ne menge tam phao she, minyong pha wangdang Kahwang te, Nazareth Jesu Khrista men yoppu-e nang monge ye. Amen. Aphei ngohkei, wangnyak mamshe peinang, phawo ngoi kaki, nang